à bout portant, le blanc du néant, l'horizon à perte de vue, et la vie à perte de vie. À bout portant, la faiblesse du monde, et la vague écrasée, non ruisselante. À bout portant, l'anéantisation désœuvrée. L'espace a défait l'espèce. Il avance à regret dans l'électricité statique. Nulle fleur à la boutonnière. Il rêve d'une femme aux jambes écartées, poreuse et longue et noire. Il rencontre, au-delà d'un temps vide, un bois maigre. De toute façon, à bout portant. J'ai joué au soleil anglais. C'était dans mon enfance. Il y avait des fillettes tendres dans le jardin anglais. J'avais 8 ans et j'étais blond. Je vivais à Beyrouth. Il y avait des fillettes brunes qui me barraient la route. La ligne bleue de l'horizon flambait de flèches. Rien n'indiquait, ni les saisons, que je serais poète. Dans le million d'années, le soleil crépitait. Il mettait une tache aveugle dans nos mots. Mais il brillait. Et c'était pour n'éclairer que le vent, l'autre nom du bonheur. Beaucoup de temps viendra à passer. Personne ne sait s'il est pointé ou visé. J'ai eu le temps d'approcher l'alphabet des comètes. Les encyclopédies me sont devenues femmes. Et ma femme, rose et fleur, une encyclopédie. J'ai cherché le mot touffe, j'ai cherché le mot sein, et le plus chatoyant de tous, le pistil. Des nuages se sont endormis avec nous. Eux aussi. Ils ont mouillé les draps du songe et les ont emportés vers la mer. À la manière dont on le fait dans la vie, nous reparlerons, mon amour, de l'amour. Toutes les lettres, assure Ibn Arabi, constituent elles aussi une nation au sein de l'ensemble des nations, et toutes, je le certifie, sont les porteuses de l'esprit qui est un. Et toutes, je le certifie, sont les porteuses de l'esprit qui est un. Nous reparlerons, mon amour, de l'amour. Qui est-il? Où est-il? Une colombe de celle que j'apprivoise, s'est déployée en étendant ses ailes de blancheur flamboyante, à la manière de l'aigle blanche des neiges. Pour l'attirer vers elle, comme aurait fait le sein de femme, il, d'un seul coup, a disparu, il, effacé par une éponge. Et nous sommes restés, toi et moi dans toi, sous l'arbre, avec l'amour et sans l'amour, heureux, bienheureux, orphelins, moi en toi en moi, toi bandé, moi bandant,
sous l'arbre où les nations du monde avaient déployé leurs oriflammes, pour signifier par les couleurs et par les jeux du vent à tout le créé, au trône même et aux dominations, qu'entre l'homme et la femme, deux ombres, existe un chemin de pâture indissoluble. Le peintre connaît l'arbre en sa nature, l'amour aussi est peintre. Il sait que ce qu'il peint, ce n'est jamais que l'ombre, que les plus aimés des amants sont formés d'ombre, qu'avec les instruments de leur amour, qui sont scalpels, leurs doigts, quand ils se caressent, sont scalpels, leur paume est brasero, et les séquelles partout laissées font d'eux les Christ d'un bonheur, chacun logeant son Christ dans la lumière de l'autre, toi et moi et toi, dans un pur champ de larmes, parmi les fleuves, serpents de la palmeraie, dissous et leurs images sous le peigne du vent, vent insoumis de l'un, larmes, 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 l'amour à bout portant fera signer nos ombres. Taillé dans le buis, taillé dans le bruit, bout portant régnera, pas rien que le fusil, sur nos vergers d'amandes, sur nos vergers d'amandes, aux couleurs déployées, aux anges de leurs jambes, ô fêtes de nos têtes, brillantes de pensée, parmi des labyrinthes sereins, tout clair obscur, et leur chemin de menthe, éclairé, oui, éclairé par la mort. Bout portant, anonyme, ennemi du soleil, à l'œil comme un trou noir, celui où vient se déverser la galaxie. Tout choix, dit-il, tout tombe, et il ferme soudain les yeux pour respirer. Alors, revit le cœur en sa palpitation, recoule les colombes sur un balcon de fer, ouvragé, feuillagé d'éternité, et des bourgeons rient et sourient jusqu'au désert. Bout portant soudain, rouvre l'œil, et tous les carrefours s'effacent. Une vague au-dessus de nos pieds, une vague au-dessous de nos têtes, dans le million d'années, à bout portant. Dans le million d'années, une vache isolée piquera l'herbe des tombes et, à la tombée du soir, avant le givre de la lune, elle mugira. Et, à la tombée du soir, avant le givre de la lune, elle mugira. On ferme, on efface, on ne recommence pas, on ne reprend rien. Vous voulez photocopier ce livre maintenant ou la prochaine fois? Non, on va faire ça maintenant, le filmer. Oui. Sauf si vous voulez évoquer une pièce qui est dans le salon. Non, il faut faire le tour. Mais faisons les choses dans l'ordre. D'accord. Photocopier le livre et
Moi, ces lectures, vous savez, me fatiguent. C'est pas des lectures innocentes. Le poème est vivant. Le poème est peut-être plus vivant que son auteur. Non, l'auteur vit encore. Vous ne connaissiez pas ce poème? Je l'ai entendu au musée Picasso. Ah, vous étiez, oui. J'étais là. Oui. Mais là, c'est... Le poème, on l'entend différemment Voilà. à chaque fois. Voilà, c'est ça le mystère de la poésie, sa polyvalence, le fait qu'elle est chaque fois la même et chaque fois différente, parce que elle s'établit à tous les étages de l'être, et selon l'étage où elle est établie au moment où on l'écoute, quelque chose en elle se transforme. L'accent dû au lecteur, qu'il fût un lecteur oral ou qu'il fût un lecteur muet, change, diffère. Et les mots semblent, en effet, vous avez parlé de danse, les mots, d'une certaine façon, évoluent autrement, marchent autrement, dansent autrement, parce qu'ils reçoivent et respirent, ils reçoivent un autre soleil, une autre lune, et respirent un autre climat. C'est le mystère de notre voyage sur la Terre, qui est toute petite et qui en même temps est bourrée de mystères, alors que nous sommes privés de clés.